Čakaj, no, to vem. Ne vem. In naenkrat jo vidim, stala je tam. Ni bila Fata Morgana, ampak ona iz sanj. Ustavim avto, jo pogledam v oči. Ulala, c'est la vie, c'est la vie. To mi je vse... C'est la vie, c'est la vie. Magnifico. Z Ljubljano Portorož. Joj. Da preklinjaš, da sem kriva jaz in da z mano si izgubil čas. A bi rad, da me odnese plaz? A te sploh zanima, če je tudi meni mraz? A veš, da sem sanjala naju, v raju. Daj povej, si okej? Daj povej, si okej. Jan, ne? Ja. Kaj še ni konc? Nisva se še srečala, a v sebi slutiva, da na svetu drug po drugem kličeva. Mondrijani. Moja ljubica si moja. Nek ta. Bravo! Delete.